Abantu ke abazali bakulo mhlaba basemakasi, abantwana abancinane akujikilanga sale mina namhlanje masibuyeleni kuYehova. Ngala mazwi ndiyanibhodisa, umkhonzi uthetha la mazwi akohloko wethu esithi masibuyeleni kuYehova, ngoba xa sibuyela kuYehova kulapho intsikelelo yakhe ikho khona, kulapho ukonwaba kukho khona. Ngoba kwindawo esihleli kuzo sihleli phezu kwezilingo, kodwa xa sithembela ngoYehova sinako ukuthatha imithwalo yethu siyinikezele kuYehova. Masibuyeleni kuYehova, maKrestu wethu.